Tini no o salmari o chwng sodor ni wngwi ma achuklaimani karon hwnkha khe chini PK madam no je BJP rok je suspend khaimani, abo no twi chwng tini ma achuklaikha. Chwng ma achuklaimani karon hwnkha khe chwngno PK madam no je BJP ni tikhlai rwmani bagwi ma achuklaikha. Hwnkha khe bono jokhon chwng BJP ni tikhlai rwkha, mane no chwngbo tei tongliya BJP o. Aboni bagwi chwng tini simi BJP yakarwi madam jekhene thango, a jaga no chwng thanai. Madam jekhene tongo, a jaga no chwng tongnai. Acha, dara, nini bumung tamo? Ani bumung khai Bikram Manik Rupini. Bikram Manik Rupini. Norok tamoni bagwi tini oro achuklai? Tini chwng oro achukmani panda khai, tini dui tei tini chwng oro achukmani panda khai. Chwng kaisa chini PK madam je bortomane sorkar o bo tongmani, bo kaui bo thangmano rwgwi chwng ma achuklaimani. Chwng tini je PK madam thangthani hwn chwng aro tongnai hwnwi chwng tini panda achukmani. Ani aswk jora kwtwi ang hambai khulumkha. Nokni aro o tini PK madam ni logi thanani hwnwi norok tini Sodor division ni borok rok yakarwi rwbaikha BJP, hai de? BJP ni yakarwi je chwng tepep khlainai rok chwng PK madam ni aro je bo thangthani chwng thangnai, je bo tangthani chwng tongani chwng tini achuk phaini panda khai khata se. Acha. Ni salmari chini Sodor division achuklaimani karon wngkha, tini chini PK madam BJP ni karwi rohorjakmani yagulo chini Sodor division je achuklaimani PK madam ni logi tongna hwnwi no chwng siddhanto nalaikha. Tai je bo thango, arono chwng jotono chini Sodor division PK madam ni je samung no nugwi chwng je bini samung bai abono chwng khainai hwnwi chwng jotono achuklaimani karon. BJP tai kwrwi khe norok jotono BJP yakar baiwi PK madam ni logi thangsinai. Chwng jotono chini Sodor division, chini primary committee tongo, jotono chwng jotono PK madam ni logi tongnai. Noni Sodor division ni bisingo primary committee koita tong? Tabuk jora primary committee tongo, 30 ta moto tongo Sodor division o. Belai belai hambai chini takhuk social media songno. Chwng tini press meet ma khaimani hwnkhe hai chini 32 Matabari assembly. Chwng nukha, chwng aige BJP o bo join rwkha chwng madam ni leadership no naiwi no. Hwnkhe tabok chwng nukha madam BJP ni resign rwkha. Hwnkhe chwng bahai no madam no hajakmani karonwi je boni leadership no chwng uansukmani simani bagwi je boni samung tangmani je boni activities no nugwi no chwng bahai no madam bai baksa no chwng bo tini BJP ni resign rwni bagwi chwng tini press meet khailaimani. Hwnkhe oro chwng tabok resign rwmani hwnkhe chini aswk kisa ang omono sai khna rwsiyano. Hwnkhe dara nini post le twma o tongmani BJP ni? Jokhon te chwng BJP o chwng madam bai baksa chwng join khaiphro ni porei chwng BJP ni karyakarta wngwi 32 Matabari ni wngwi chwng Gomoti district ni, ang Gomoti district ni Jonjati Morcha ni cashier chongwi rwjakha tei 32 Matabari mondol ni, Mother mondol ni 5 nong Shakti Kendro, 12-13 nong booth ni barja rwjakha karyakarta hisabe chak chwng tongmani. Hwnkhe tei ani yagra o tongnai kwnwi takhuk chini San Pranab Santi Jamatia tei Hari Mohan Jamatia. Borok hwnkhe 32 Matabari Jonjati Morcha ni borok member tongo. Hwnkhe tei ani yagra o tongnai chini bukhukjwk, bo hwnkhe no booth level ni 10 number, 32 Matabari 10 number booth ni Mann Ki Baat ni in charge, chini borom gwnangjwk Bodro Kwina Jamatia. Tei chini yagra o tongnai chini takhuk 32 Matabari mondol ni Jonjati Morcha ni member tei Mother mondol ni Yuba Morcha ni member. Hwnkhe chwng tei chini uklogo tongnai jotono chini BJP ni karyakarta, booth level ni wnglathwng, tei mondol ni jotono, jotono tini chwng press meet ni, tini ni press meet ni bisingtwi chwng BJP no chwng resign rwkha. Hwnkhe aro kok sathai kisa kwlaigo, je somoio resign rwlaha khe chwng nukha, Facebook ba social media nukha, kagoj potro bai khe. Hwnkhe chwngbo o kagoj potro ni madhyome no chwng borokno rwnai, chini resign no, resign copy. Hwnkhe chwng oro jaga tini BJP ni resign rwmani wngkha chini oro tongo 402 family tei voter tongo 1200 no twiwi chwng tini, teibo tongo, bibinno karon ni bagwi ba nogo samung pailai ni bagwi phai maya, bo teibo tongo chini 1200 ni upor thangnai. Hakhe bono twiwi chwng tini press meet ma khainai. Hwnkhe tini jorao hwnkhe norokni 402 voter, 402 family, tei logi o 1200 voter apatoto tini jora. Teibo tongkho ungkulok o hai ble norokni connection no. Kwbangma samung tongmani bisingtwi.